Imadi thabak chatkibra? Chatkiye. Talijing ngasidi kuina leibya roi yumda thabak lehawe. Pham howda ngairi chatpagi hana wari tori sibu. Aibudi kuina leitasu yareda. Nangna pamjaba nangi leina chomja piramgi hen tawbane. Aibudi chakhasu yareda. Talijing aiwa mahaigi nang saudi sarkanuba. Kay wano hayo? Talijingna samkhakpado phajade habdi natteba ado khara tasin khomjilaga pullaga leiba yadraba. Nangna khangdawaini. Akhoi miyoibagidi kokta mara pale. Marada yaudraddi hingdredana. Adunani akhoi ipai pujingna samkhamido. Aduna aina samkhaije yam phagsane. Asengbaira. Mane. HIYAINU. Chalasi lao thengi. Imana wathi darani. Talijing chalasira. Hai. Bihmana ingonda haine ima nang paba na yadaba thaba amta tawganoi. Nasanupi se nang yam kal. Ne kyam thengak toino. Karigino? Kedobe lai khurum darba. Khurum bai aba khurum hai. Kari kanarige. Ai khange kana de haiba. Aina sum phattana leiragadi yumse mahi langak pe ai. Henna warak pe ai. Kaigino aina haibada kyam Hai khange. Ai ngasi bawda kanam talande. Hey. Matung ngam talakpada. Ayu pattai gano. Tacho. Licing. Pugiga tawini ai sauradi. Imuba. Kaino noi na ambo sibu ngawbro sibo. Licing. Kan khalun. Namba. Chongso. ado nang hayeng su sanaba la uko dom sana ne nang ge sapot mayam leira thamam doine hoi dom chalake